inaq. Berembe-rembe kerajin mengaji, laguq akhlak ndeq naraq, ndeq naraq dengan yaq hormat. Berembe-rembe ketuq ilmu jari penceramah, lamun akhlak ndeq naraq, ndeq naraq dengan undang. Teman yang paling setia adalah amal. Semame yaq kene setie, demit wah mate, baci bajang, merariqin malik. Senine tekene setie, ande taq bejulu, merariqin malik. Makanya yang paling setia itu adalah amal, Ibu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi hadana lil ilmi wal iman. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Benci kepada orang-orang yang berlebih-lebih. Pakaian biase-biase, benasiq biase-biase, ngenem biase-biase, kelor jaje biase-biase, eni demen demen, sompring perenggi, sampe sekeliung nyembihim. Saketian jari minaq. Makan-makan tebeng sompring perenggi. Masya Allah. Ibu yang dimuliakan oleh Allah, berpakaian itu sederhana, jangan berlebih-lebihan. Contoh, kalau ibu pakai teken satu, kekenges rue. Laguq lamun wah telu, baraq rue nemas toko mas lampaq. Laguq searan wah niki silaq. Araq ndeq kawade niki, dateng ete entah emasan. Eleq niki dateng niki, ie jogang. Kalah-kalah mangkluk. Masya Allah. Nah, silaq mangkin hidup sederhana, Bapak Ibu. Diajarkan jangan berlebih-lebihan. Ite dengan mame sekeq kadu kena piaran jam maiq rue. Laguq lamun tuah kadu jam 2 jaq jogang aran. Aneh araq pade juk ke jam niki silaq. Niki contoh arloji tadi tebeng wah kerisaan baruq niki. Due yaq kadu arloji. Niki arloji sekeq. Assalamualaikum. Piaran dengan jo. Nah, due kadu niki jogang niki silaq. Makanya Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan Pajeri, pajeri. Masya Allah. Masya Allah. Nah, dawek, bareh matin malik istighfar juga sekali niki silaq. Kadit saq molah, yang pelinggih senamian, teicanin siq Allah Subhanahu wa Taala, teampuni dose siq Allah Subhanahu wa Taala. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah rabbal baraya. Ya. Astaghfirullah rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah rabbal baraya. Sabar. Sabar. Baru laguq bahasa sabar. Iye, dah tecoba niki sila. Masya Allah. Masya Allah. Nggih. Ente kerisaq ni, Pak Jeri. Wah, bau. Ah, bau, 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 bau. Sehingga ibu, berembe yaq tentan mangkin dalam hidup niki, Bapak Ibu, Allah memerintahkan kepada kita, "Wa ibadur rahman allazina yamsuna alal ardi hauna." Sai-sai jari hamba Allah itu, kalau dia berjalan di bumi itu, Astagfirullah Rabbal baraya, astagfirullah minal khataya, astagfirullah Rabbal baraya, astagfirullah minal khataya. Amin ya rabbal alamin. Kodeqan, Pak Jeri, diperkecil volumenya. Terlalu besar. Kodeqan malik. Terlalu besar. Masih. Subhanallah. Masih. Subhanallah. Lagi sedikit. Anggih pas niki silang. Napi manik Allah leq dalam Al-Quran, Bapak Ibu, "Wa ibadur rahman allazina yamsuna alal ardi hauna." Searan dengan hamba Allah itu, kalau dia berjalan di muka bumi ini, slow, nunduk, ndeqen nongaq. Napi maknen? Ndeqen sombong, inaq. Selalu rendah hati. Timan sugih, biase tan jauq diriqin. Timan jeleng, ndeqen merase jeleng. Nah, iye tata belajar mangkin inaq. Kita miskin, ya syukuri dengan kemiskinan kita. Biase-biase tan jauq diriqin. Di kita dikasih kaya, kita syukuri kekayaan diri kita. Biase-biase tan jauq diriqin. Lamun biase tan jauq diriq, tinaq. Timan sugih kance bedereq, ndeq naraq idapet bedereq kance dengan sugih. Biase. Tiang, sai saq kance bedereq. Nie sepiring, tiang sepiring. Nie bepakean, tiang bepakean. Bareh tu bale, bale tan berbede. Nie beleqan bale, tiang kodeqan. Laguq kenyeke tokol, jaq pade tam kadu jilbab. Masalah merek, bareh pikiranan. Pokok saq pade tan kadu jilbab. Yang kedua, Bapak Ibu, wa idza khatabahumul jahilun qalu salama, salama, salama. Kalau dia bertemu dengan orang yang bodoh, tetoloq-oloq siq dengan, dihina oleh orang lain, kita senyum dengan mengucapkan selamat, salam, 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 salam. Berembe tan tetajah inaq, berembe-rembe tan tetoloq siq dengan, dendeq milu ngoloq-oloq. Ande tetiur. Ah, senyum, mai ngoneq nie, nie sakitan ati ni siq ite, Bapak. Mutia, araq dengan oloq-oloq, sediah bah tokol kance nie muq ngenjek-ngenjek, menintah niki sila. Ka sakit tangan dalem angen idah peti uning niki sila. Nie sakitan inaq, sehingga wah tetajah siq Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam Al-Quran, "Wa idza khatabahumul jahilun qalu salama." Lamun bedereq kance dengan saq meriq-meriq, senyum. Hei, mula ganteng kamu, jaq. Ih, kegedekan jaq aneh niki sila. Senyum, ibu belajar. Ada orang yang benci kita, kita datang kepada dia. Weh, memang luar biasa side. Bila perlu araq dengan meriq, bareh malem atungan kolak. Insya Allah din bani demaken mun paran diriq teseher. Iye tok nyalah niki sekatuan niki sila. Nah, ini pelajaran yang indah. Yang keempat adalah, Bapak Ibu, akhlakul karimah. Akhlak yang baik, Bapak Ibu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ndeqne wah tetajum isiq neneq gara-gara pacu sembahyang. Rasulullah ndeqne wah tetajum isiq Allah gara-gara pacu puase. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ndeqne wah tetajum isiq Allah gara-gara demen sembahyang malam. Tetapi Allah ajum Rasulullah dengan kalimah, "Innaka la ala khuluqin azim." Wahai Muhammad, engkau adalah orang yang paling bagus akhlaknya. Nun, Ibu. tiang sampean baruq, Syekh Junaidi Al-Baghdadi, diman ilmu ndeq naraq, amalan ndeq naraq, lamun bagus akhlak, ndeqn sekedar manusia yaq ajum, Allah Subhanahu wa Ta'ala ajum tiang pelinggih de senamian. Masya Allah. Silaq ibu, akhlak kita perbaiki terhadap suami kalau masih hidup. Akhlak kita perbaiki terhadap ibu kalau masih hidup. Akhlak kita perbaiki terhadap kakak-kakak kita kalau masih hidup. Akhlak kita perbaiki kepada seluruh masyarakat kita ini kalau kita masih diberikan hidup oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mohon maaf, inaq, berembe-rembe kerajin mengaji, laguq akhlak ndeq naraq, ndeq naraq dengan yaq hormat. Berembe-rembe ketoq ilmu jari penceramah, lamun akhlak ndeq naraq, ndeq naraq dengan undang. Oh, ilmu tinggi, akhlaknya ndeq naraq. Insya Allah sekali ente tundang siq jemaah Semparu niki silaq. Engkah undang ni ndeq bedoe akhlak niki silaq. Nah, inilah kita, Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhlakul karimah ini adalah, Bapak Ibu, penentu daripada kita. Inna akramakum indallahi atqakum. Timan sekediq ilmu, sekediq amal, laguq sabar, murah hati, sederhana di dalam hidup. Yang keempat, akhlakul karimah kita baik. Di dunia banyak kawan, di akhirat diberikan surga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ilahi lastu lil firdausi ahla wala aqwa ala naril jahimi. Fahab li taubatan waghfir dzunubi fa innaka ghafiru dzambil azimi. Amin ya rabbal alamin. Sehingga seempat basen ulama niki terombok malik isiq basen ulama. Napi basen ulama, Bapak Ibu, yang mengatakan, Bapak Ibu, harta yang paling berharga dalam hidup kita disebut dengan iman. Iman saq paling berharga, nibu. Karena mohon maaf, berembe-rembe kelueq harta benda, apapun kehidupan, laguq lamun wah iman ndeq naraq, ndeq naraq kenenan. Makanya iman ini bisa kita bawa dari dunia dan bisa mengantar kita menuju kepada akhirat. Sehingga lamun dengan mati, enggak-enggak nunin tedoean, Allahumma tawaffahu alal iman. Mudah-mudahan mati kalung iman. Karena iman niki, ie saq bau jari kalung eleq dunia sampai akhirat. Yang kedua, Bapak Ibu, teman yang paling setia adalah amal. Semame yaq kene setie, demit wah mate, baci bajang, merariqin malik. Senine kene setie, ande ta bejulu, merariqin malik. Makanya yang paling setia itu adalah amal, Ibu. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, kecontohan di si Nabi, lamun dengan mate niki, araq telu yaq milu juk kubur, laguq saq due jaq din gemes milu juk dalem kubur, pasti tulak. Keluarge kance harte pasti tulak. Laguq saq paling setie adalah amal. Sehingga amal ini di kubur dia membela kita, di depan Allah berani membela kita. Ie saq paling setia dari dunia dan akhirat. Sere lueq pinaqem amal, sere lueq jari batur. Sere lueq pinaq amal, sere lueq jari bele. sere lueq pinaqm amal, sere lueq kance tirup lemaq leq dalem kubur. Makanya jatin, Bapak Ibu, amal soleh ini tidak akan pernah berhenti menemani kita sampai bahkan, Ibu, Anda mau masuk neraka ditemani oleh amal. Mau masuk neraka sorga ditemani oleh amal. Maka bani kene meno, lamun nerake amal lengeq temanin, lamun sorge amal solah temanin. Sehingga amal ini adalah kawan yang paling setia dari dunia sampai akhirat. Sehingga Bapak Ibu, enggak-enggak ni yang akan membuat selamat kita di dunia sampai akhirat adalah allazina amanu wa amilus solihat, dengan saq beriman kance tetap beramal soleh. Makanya iman ini, Bapak Ibu, adalah dijadikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dia adalah ya harta yang paling berharga, sedangkan teman yang paling setia adalah amal. Yang selanjutnya, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ingat-ingat, ibadah yang paling indah dalam hidup ini disebut dengan ikhlas. Sehingga berembe-rembe tame ngaji, lamun ndeq ikhlas ndeq naraq kene. Berembe-rembe tame miaq sembahyang, lamun ndeq ikhlas ndeq naraq kene. Berembe-rembe tame besedekah, lamun ndeq ikhlas ndeq naraq kene. Karena Rasulullah menjelaskan di dalam hadisnya, "Al-mu'minuna halka illal alimun, al-alimuna halka illal alimun, al-alimuna halka illal amilun, al-amiluna halka illal mukhlisun." Semua ujung daripada orang alim, beramal maupun apapun jua, yang paling besar pahalanya adalah ikhlas kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang terakhir, Bapak Ibu, tempat yang paling tinggi, baraq unik saq baruq pertame niki adalah sabar. Lamun wah sabar, teicanin tinggi derajat kita oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mulai jelo niki tebareng-bareng, mari hari ini kita cari yang namanya iman, kita cari yang namanya amal, kita cari yang namanya ikhlas, dan pertahankan kesabaran kita agar dijadikan oleh Allah orang yang paling mulia di dunia dan paling mulia di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasidana waghfir lana zambana ya wasi'al karami. Inaq amaq semeton jari, sila tobat sebelum mati. Ingat kubur sudah menanti kita semua, pasti akan mati. Ingat kubur sudah menanti kita semua, pasti akan mati. Ingat kubur sudah menanti kita semua, pasti akan mati. Amin ya rabbal alamin. Tiang simpulkan pengajian ini, Bapak Ibu, karena tiang dari tadi pagi, karena dalam keadaan soim, puasa, agak lemah, karena tadi jauh tiang, Ampenan, Narmada, makanya agak lemes, tapi yang penting tiang ngisi aja. Nggih, nah, tiang simpulkan pengajian ini dengan slow saja. Boleh tiang berdiri, nggih? Alhamdulillah. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, dari tadi kita slow ngaji, tapi tiang simpulkan hari ini pengajian yang tiang sampaikan, bahwa Imam Junaidi Al-Baghdad menyuruh kepada kita jangan pernah jauh empat perkara. Yang pertama, sabar, murah hati, Hidup sederhana, akhlakul karimah. Kenapa, Bapak Ibu? Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala menyandarkan segala ibadah itu kuncinya di dalam hati kita. Sabar di dalam hati. Makanya disebut murah hati yang kedua. Yang ketiga, Bapak Ibu, kalau ingin hidup sederhana itu, konsepnya hati ini jangan terlalu cinta kepada dunia. Lamun wah cinta leq dunia, mele tetaon doang isiq dengan lain. Kade saq tetaon bedoe emas, sediah kadu nendah lain. Kade saq tetaon sugih, metampilan kesugihan. Ndak usah kita tampilkan kekayaan lewat pakaian kita, tampilkan kekayaan lewat kesederhanaan seperti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sederhana, inaq. Kalau kita sudah sederhana ini, ndeq saq paleq laloq dunia, inaq. Karena lueq dengan paleq dunia, ngaji ndeqn mele, ibadah ndeqn mele, Bapak Ibu, karena selalu membandingkan dirinya dengan kehidupan orang lain. Yen tani naq sederhana wah, inaq. Apa ruen? Makanya uiq tiang sampaikan leq majelis, baik yang di sana itu, salah satu dengan saq paling temeriq ni siq Neneq, salah satu dengan saq tetutup ate ni siq Neneq, tetutup penentang ni siq Neneq, tetutup kentaoq ni siq Neneq. Timaq araq dengan ngaji pinaq diriqn gedok, timaq araq dengan liwat ngaji pinaq diriqn buta, timaq araq dengan peringet pinaq diriq ndeq dedengah. Apa itu, Bapak Ibu? As-syaikhu bil fadil, unin teparan. Dengan saq pelit dengan kelebihan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ane inaq, poro, inaq, inaq, poro, poro, niki sinaq. Poro masih araq sempat. Araq pengajian leq niki, araq pengajian leq eto. Masih araq dengan araqan pengajian. Dendeq bae ndeq hadir. Karena mohon maaf, laeq doang meleh tet lalo ngaji, ndeq araq lait lalo, munani karima peleq doang, inaq. Eto ngaji, lemaq aru ngaji, Kemis ngaji, Jumat ngaji. Nah, ini yang terpenting, jangan pelit dengan kelebihan yang diberikan oleh Allah kepada kita. Sehingga pada ujung-ujungnya nanti, segala amal saq mut gawe, ngaji saq mut gawe, zikir saq mut gawe, ibadah saq mut gawe, ujung-ujungnya dinilai hati kita oleh Allah. Sehingga ikhlas. Sehingga, makanya bahasa Nabi, "Innallah la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum illa qulubikum." Allah nu ndin wah pandang jilbab atape merekan. Ndin wah pandang sorban atape merekan. Kelambi tape ruen. Yang dipandang oleh Allah hati. Ha? Makanya sabar milik ha, ikhlas milik ha, sederhana milik ha, akhlakul karimah milik ha. Kembeq nampoq kene meno, inaq? Lamun wah atem lembut, pasti pergaulan kita lembut. Lamun wah atem sombong, ndeq yaq gemes hormat dengan lain. Atit, wah, kembe yaq hormat, sugihan aku isiq nie. Kembe yaq besalam kance nie, pinteran aku isiq nie. Kembe yaq lalo ngaji, kanakan nie isiq aku. Kalueq dengan maraq niki, Bapak Ibu. Makanya, yang empat sifat itu, baik sabar, sederhana, akhlakul karimah, maupun lembut hati itu, selapuq awak. Mok mangkin kesimpulan pengajian niki, eleq bulan niki tanggal 1 sampai dengan tanggal 9. Apapun yaq em gawe, enggak-enggak yaq em bace, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Kanggo kengetan. niki silaq. Kanggo enget-engetan. Hanya itu sudah saja. Para dengan, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika labbaik. Uni niki silaq. Ite la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Nah, niki silaq sebagai penginget tiang, mari tiang ajarkan sama ibu. Karena sekarang jamaah sudah banyak yang tertarik dengan ajaran tarekat, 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 tarekat. Tetapi intinya mulai belajar ibadah dengan hati, zikir dengan hati, istighfar dengan hati, cintai suamimu dengan hati, cintai anak-anakmu dengan jilbab pakai ate. Apa malik niki silaq? Tenang, karah niki silaq. Lamun pakai dua ate jaq aman. Cium semame pakai a. Nah, niki silaq. Kalau hati sudah main, hidup ini akan indah. Insya Allah, ibu, bapak, terutama yang mungkin ada yang mencari pasangan hari ini, cari pasangan dengan hati. Nah, daweg itu saja yang bisa tiang sampaikan.